Bon, nos danki na e team ku nos tin aki na nan, ku ta un team masha bestial mes, ku Obersi Group a gana eigenlijk un award un biaha mas na Xerox komo den President Club pa 2016, ku ta e premio aki. Pero manera bo ta wak, den 2014 tambe nos a gana un premio pa den President Club. Loke ku esei ta eigenlijk e 5 mion distribuidornan den henter Caribe ku Latinoamérika ta gana e premio. Por ke men tin e oportunidat pa gana e premio. Korekto, e nifikashon ta ku esaki ta den tur rango di loke ta Obersi ta hasi negoshi den dje pa loke ta parti di printing so òf kon? E parti di Xerox so. Esaki ta Xerox so. Anto, pues, nos kompania a sali un di e mihó, e top 5 kompanianan den Latinoamérika ku Caribe ku a partisipá i gana e, ku a partisipá den tur e paisnan i a gana eigenlijk e distributor, e mihó un di e mihó distribuidornan di Caribe ku Latinoamérika. No ta promé bia ku nos ta gana e kosnan. I tòg ta kuantu pais a partisipá, señor Obersi? Bon, konta henter Caribe tin 20 i piku isla. Den Latinoamérika bo ta papiando Colombia, Guatemala, tur e paisnan ei tambe. Ke men den e kaso aki esun ku a bini ku a gana dje bandanan tabata Costa Rica. Costa Rica gana, anto Trinidad and Tobago a gana, anto nos di Obersi Group a gana. I no, ken mas ta tin? Te snea. Ah, Saint Kitts tambe a gana. Korekto. Kambiando di tema, tin un seminario sumamente importante djaduson meinta. Konta nos tòg un ratu over di esaki di djaduson meinta. Bon, esei ta enserá e parti di Management Print Service. Tambe anochi tambe nos tin un reception tambe, no? Un recepcion ku nos ta invitá, bo sa, tin invitadonan tambe ku ta bin. Pero e invitashon ban bisa pa den sala di Marriott. E ta bai eigenlijk over di Management Print Service, kaminda ku nos por baha bo gastunan, yuda baha bo gastu. Hopi bia nos ta papia kuenta di e kòst pa e print so, pero nos no ta papia eigenlijk di e, bo sa, bo trahadó ora e keda sin e toner ei òf sin e machine down un ratu, kiko e impakto esei tin riba bo kompania i bo gastunan. I tin hopi mas otro kos ku ta hunga un ròl. Por ehèmpel, bo hasi un assessment, tin bia hopi bia pa sa hende tin dos, tres machine, kaminda ku ta un machine ta nesesario pa hasi tur e trabou. E dos, tres machinenan ei por ta nan ku inkjet aden, nan no ta realisá e inkjet kuantu sènt ta kosta nan kada print. Bo komprendé? Anto ku e tiki print ke ta sakando òf e printnan ku ta sakando òf hopi print ta wòrdu saká riba dje ku eigentlik mihó bo usa e otro machine, ke men bai un machine un tiki mas grandi ta kosta bo un tiki ménos, bo ta duna bo servisio mas rápido. Ma tin hopi aspekto ku ta hunga un ròl di dje. Un di e bon aspektonan di Management Print Service ta ku bo no mester tene stòk mas di toner. Nos ta tene bo stòk pa bo. Anto na momento ku e ta bai kaba, nos ta bini bin trese un toner pa bo.